قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой. Эфирехь ю Мухьаммад аьлла йолу, Делан Элчан, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, дахар дуьйцуш йолу рогӀера передача. Вай передаче хьаша ву тахана Гуьмсера коьртачу маьждиган имам Хариханов Асвад. Асвад, хьо тахана а марша вогӀийла. Вайшимма, яханчу передачехь дийцинчунна кхидӀа дуьйцур ду вайшимма тахана. ТӀаккха таханлерчу передаче хьалхара хаттар иштта дара: Мединатера ансарш шозлагӀа Макки чу баьхкинчохь Ӏакъабатехь хиллачух лаьцна дийцахьа, Асвад. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. МусӀаб бин Ӏумайр, радияллаху Ӏанху, Дела реза хуьлда цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мадинат охӀлун ламаз дайта, царна дин кхайкхо, Къуръан деша вахийтина волу юкъанехьа Макка веана. Макка вогӀучу хенахь цуьнца ансареха бусалба дин чу баьхкинарш, оцу Хазража, Авса тайпана нах цуьнца ара а бевлла, Мадинат баьхкина уьш, тӀаккха иштта цаьрца Дела шиъ веш бусалба дин чу бахказа болу ширк охӀлу хилла хьаьж дан бохуш шен хан тӀекхаьччу хенахь. Уьш Макка биссинчу хенахь, цара Делан Элчанца юха и Ӏакъаба олуш йолчу меттехь меттиг йиллина цара, цигахь вовшахкхетар ду аьлла. Ташрикъ денош вай 11-гӀа ву, бусалба беттанаш 12-гӀа, 13-гӀа, оцу деношка, юккъерчу деношкахь вовшахкхетар ду. Ӏакъабат бохург вай хьалха ма-аллара, лаьмнашкахь хала некъаш ду, я лекхенаш, лаьмнийн лакхенашкахь йолу хала меттигаш ю уьш. Иза Минахь йолу меттиг ю. Иза муха хилла аьлча, Далла шен элча лер лиъначу хенахь, шен пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, толам бан лиъначу хенахь, бусалба дин толо лиъчу хенахь, бусалба дин охӀла толабар Далла лиъначу хенахь, ширк охӀло Далла сийсазбан лиъначу хенахь, Дала шен кхелаца Мадинатара Макка хьабалийна уьш. КаӀба кӀанта дуьйцу Ӏабдуллас, шена шен дас дийцира аьлла. Оцу Ӏакъабатехь Делан элчанца мах беш, барт беш боху маьӀна ду-кх цунна, оьрсийн маттахь присяга, элчан муьтӀахь хир ду, цо бохург Дала, Делан элчано тӀедиллинарг кхочуш дийр ду, и ларвийр ву аьлла. Цара хьалха тӀедехкина хӀумнаш кхочушдина, цкъа цхьа мах бина хилла цара, шозлагӀа баьхкинчу хенахь Делан элчанца мах бечеха и КаӀба хилла оцу Ӏакъабатехь. Цо дуьйцу тхо, Дела шиъ веш болчу мушрикинашций, Делаца накъост лоьцуш болчу къомаций, тхайн нахаций хьаьж деш арадевлла, уьш хьаьж дан бохуш, тхо цаьрций Мадината, Макка Мадинатара хьадаьхкира. Тхан Ӏалашо Делан элчанна дуьхьал кхетар, цуьнца мах барра, цуьнан куьйга тӀе куьг тоьхна бусалба дин кхий тхайна тӀе хӀуманаш дахкийтар дара. Оха ламаз тӀелаьцна дара, ламаз деш дара тхо, бусалба дин ахькамех кхеташ дара тхо. Тхоьца МаӀмур кӀант Бараъ вара. МаӀмур кӀант Бараъ муха хилла аьлчахь, иза Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀовш тоьхна болу уьстагӀа баочарна цуьнца и биънар ву иза, цуьнца и охьахиъна воккха сахьаби ву иза, и велла. Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан кош тӀехь докъа ламаз дина, 40 такбир доккхуш, кош тӀехь ламаз динчех ву иза Делан элчано тӀе а вахана шена. Оццул тӀаккха Делан элчанера шен ниӀмат кхаьчна стаг ву иза, бусалба дина воккха гӀоьнчий ву иза. Иза шен тайпана нахах эла хилла иза, воккханиг хилла иза. Иза а вара шайций бах, и Бараъ. Шаьш новкъа девлла дуьйладелира бах, Мадинатара арадевлира шаьш. Бараъ элира шайга: «ХӀай нах, со цхьа хӀума бегӀийла хеташ ву. Суна хаам ца хаьа, валлахь, аша суна, шу соьца бертахь хир ду оцу суна хеташ долчу хӀуманна тӀехь. Аша суна там бийр бу я бац, я шуна хетарг сайчунца догӀур ду, дац, бакъ ду, со цхьа хӀума бегӀийла хеташ ву». Шаьш элира: «Ва ма зака, хӀун ду хьуна бегӀийла хетар?» «Суна дера хета, хӀара хьаьжин цӀа вай ламаз дечу хенахь, и букъ тӀехьа а лаьцна, Шемахьа, Байтул-Макъдисе а воьрзуш, Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилла долу къиблат ду-кх иза, кху хьаьжин цӀахь долу КаӀба оццахьа дӀаверза вале, ламазаш Байтул-Макъдисе верзаш деш хилла иза. Суна КаӀба тӀе верзаш дан лаьа ламаз аьлла. Ша элира боху КаӀб, делахь, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Шема верзаш, Шем бохург ю, Сири ю, Иордани ю, Палестин ю, Ливан ю, и меттигаш шайга Шем ю, и мохк. ХӀинца пачхьалкхаш уьш юкъе елахь, Сирина шех алахь Шам, уьш шайга Шам ю. Палестин, Иордани йолу меттиг цу юкъа йогӀу, Ливан йолу меттиг хьалха Шам олуш йолчу меттиг юкъа йогӀуш. Асвад, вай хӀинца нохчийн истори ша олу, Шема, шумераш бац, Месопотами, Междуречье ю-кх иза, Тигр, Евфрат. Тигр, Евфрат. Оцу юкъахь йолу меттиг ю-кх и? Оцу юкъахь хилла ца Ӏаш, сехьара Сири шайга, оцу юкъа чу йогӀуш Иордани йолу меттиг, оцунах олуш долу хьалха шайга. Тхуна Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Байтул-Макъдисе верзаш бен ламаз деш ца го, тӀаккха тхуна цунна дуьхьало ян ца лаьа. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тхайна тӀедиллинарг кхочушдан лаьа тхуна. ОгӀу Байтул-Макъдисехьа доьрзуш дийр ду элира. Ша-м дийр дац элира боху МаӀмур кӀанта Бара. Ша КаӀбате верзаш дийр ду. Дика ду аьлла. ОгӀу и болх бийр бац, ахь хьайна луург де аьлла. Иштта, ламаз хан тӀехӀоьттича, цо оха Шема дирзина ламаз дира, цо КаӀбате вирзина ламаз дира. Иштта тхо Макка кхаьччу хенахь, тӀаккха тхо цунна, цо лелочун бехк буьллуш дара, делахь оха бехк биллахь, Макка хьакхечира тхо, цо шен ламаз КаӀбат тӀе верзаш. Иштта Макки чу кхаьччу хенахь, цо элира соьга: «ХӀай сан вешин воӀ», – аьлла. «Валохь, Делан элча волчу вайтахь вай шиъ, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга хоттур дара вай шимма, новкъахь вай лелла долчу хӀуманах лаьцна. ХӀунда аьлча шу сайн дуьхьал хилар бахьана долуш, оцу айса динчу ламазашна жимма шек волуш даг чохь новкъарло меха хиссина суна. ТӀаккха аша дуьхьало яр бахьана долуш, делахь оцу хӀумано новкъарло йоккху суна, айса иштта КаӀба тӀе верзаш динехь а, Делан элчан къилба вукхахьа хилча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунах новкъарло йоккхуш ву ша, хатта лаар шена. Цо и магор дара те, дац те?» Иштта Делан элчанах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мичахь ву те аьлла хоьттуш, тхуна вовза а ца вовзар боху КаӀбас, шена а ца вовзар боху, я Бараъна а ца вовзар боху. Вайна а вацара шайна. Делахь Макки охӀланах цхьа къонахчун дуьхьал Ӏоттаделира тхо, оха хаьттира цуьнга: «Делан элча мичахь ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам?» Цо элира тхоьга боху: «ХӀорш Мадинатарахь Авсах, Хазражах хьабаьхкина нах бу. Вовза мукъане вевзий шуна иза?» Дера ца вевза тхуна. Цуьнан деваша Ӏаббас, Ӏабдул-МутӀалиб кӀант, и мукъане вевзий шуна? И ма вевза тхуна, элира шаьш. Делахь, хӀунда аьлча и Ӏаббас царна хӀунда вевзаш хилла? Мадината йохк-эцар лелош, сойдегар лелош хилла иза. ТӀаккха имдиллина хилале, имдиллинчул тӀаьхьа иза вогӀуш воьдуша, хӀорша Макки чу богӀучу хенахь, иза элчанца, саллаллаху, шозлагӀа Ӏакъабатехь мах бан, цуьнца барт бан богӀучу хенахь, оцу заманчохь шаьш долчу вогӀуш вара и, шайна и вовзар боху. Делахь оцу маьждиг чу шу дахчахь, Ӏаббасий охьахиъна Ӏаш верг, и цуьнан вешин кӀант карор ву. Тхо маьждиг чу девлира, Ӏаббас вайра тхуна хиъна Ӏаш, цуьнций Делан элчий вайра, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оха салам делира. Юха тхо цунна тӀе и волче охьалахделира. Делан элчано элира Ӏаббасе: «ХӀара ши къонах вевзий хьуна, эй Абул-Фадл?» – аьлла. Ӏаббас кӀант Фадл ву, ден воккхахволчу доьзалхочун цӀарах Ӏарбойн Ӏадат ду-кх иштта кхойкхуш. Дера вевза, хӀара МаӀрур кӀант Бараъ ву, тӀаккха шен къоман эли ву хӀара. ХӀара КаӀб ибн Малик ву-кх. Цу хьокъехь Къуръан чу аят доссийна цхьа тоба, цхьана гӀазотан тӀаьхьа висинчу хенахь цу хьокъехь бехк биллина, цхьа вист ца хуьлуш, цхьа цуьнан хьокъехь деха хьадис ду вайн чӀогӀа. Оцу КаӀбах лаьцна иштта Дала шен хьокъехь Къуръан аяташ диссийна пайхамар сахьабех ву и КаӀб. ТӀаккха ша элира, аса Бараъас элира боху и ламаз динчо: «ХӀай Делан элча, – аьлла, – со сайн новкъахь араваьлла вара хӀагӀарсий. Дала бусалба динчун тӀе нисвина а ву со. Бакъду, суна цхьа хӀума бегӀийла хийтира. ХӀара КаӀб сайн букъ тӀехьа а долуш, Шема а вирзина ламаз ца дар, и бегӀийла хеташ, и ойла кхоллаелла вара со. ХӀокху сан накъосташа суна дуьхьало йира. ТӀаккха хӀагӀара дуьхьало яр бахьана долуш сан даг чохь цунах новкъарло йиси. Хьуна хӀун хета, хӀай Делан элча?» – элира Бараъас. Делан элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Со къилби тӀехь вара-кх. Ахь оцу тӀехь вай къилба дӀадерзаллалц собар дичи, Шемахьа Байтул-Макъдисе верзаш, ахь ламаз динехьара и гӀоле хир дара», – аьлчи, тӀаккха Бараъа Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Байтул-Макъдисехьа долчу къилбехьа а вирзина, эццахьа дӀа а верзаш юха ламаз дира цо, хӀунда аьлча элчано, саллаллаху, ша нисвичи, вай важа къилба Дала кхин агӀо билгалъяллалц хьой волчу къилби тӀехь Ӏад Ӏийнехьара и гӀоле дара, элира цо. Цул тӀаьхьа хьаьж дан арадевлира шаьш боху. ТӀаккха Делан элчанца вай ма-аллара оцу Ӏакъабатехьа, кха оцу гӀурбана, Ӏийд де дӀадаьлча, тӀаьхьа догӀуш долчу кхаа дийнан юккъерчу деношкахьа, шаьш пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йиллина билгалйина меттиг яра. Хьаьж дина тхо девлча, буьйса яра оха йиллина Делан элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тхоьций Ӏабдуллахь вара, Абу Джабир. Эла вара иза, сийлахь верг вара, тхайций валийна вара оха иза. Бах оцу КаӀбас. Шайн нах тоьлла нах шайций хьаьж дан гӀур ду аьлла, оцу бусалба дине цаьрга безам бахийта, оцу бусалба динан церах накъостий бан и дин чӀагӀдалийта лууш ниет хилла, делахь Деле шен бусалба динна, шен элчий толо лиъчи Дала, иштта шен кхелаца хӀоттийна сурт ду-кх эццахь и дерг. Иштта тхайна юкъахь болчу керста нахах, Делан шиъ вечарах, тхайн нахах, тхаьш лелорг хоуьйтуш дацара тхо бах, хӀунда аьлча царна и ца хаийта. Делахь оцу Абу Джабире къамел дира бах шаьш. Хьо элий вара, сийлахь верг вара. Хьо жоьжахатин кӀоро хила хьо вага лууш дац тхо кханалерчу дийнахь, аьлла, бусалба дин цунна билгалдира оха, бусалба дине кхайкхам бира оха цунна. Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йиллина меттиг ю тхан, йиллина хан ю, цуьнца йина чӀагӀо ю, Ӏакъабатехь дӀагуллур ду аьлла. ТӀаккха аьлла, цунна оха и дийца а дийцира. И шена дийцчахь, и бусалба дин чу а веара, бусалба дин хаза дийца ма-деззара, цунна дӀакхачо хиъна-кх цара цунна билгалдан. Цуьнан аяташ, бусалба дин хаза хӀуманаш, цуьнан ахькамаш, и нийса дин хилар, Дела цхьаъ варе кхойкхуш и дин хилар, Дела цхьаъ вар массо а хӀуманах дӀацӀандаре кхойкхуш и дин хилар бахьана долуш, и дин деза а делла, хӀунда аьлча адамийн фитрат, адам кхуллучу хенахьа Дала оцу адамийн амал чу диллина хӀун ду, дин дезар, Дела цхьаъ вар вай ийман диллина ма ду азаллехь. Цундела азаллехь ийман диллина долу дела вай сина амалца ду, Дела цхьаъ ван лаар, Далла Ӏибадат дан лаар, ша Дела къобалвеш вац бохуш волу коммунист, цуьнан миччу хенахь даг чохь Дела хилар цхьа ницкъ буйла хууш ву иза, Дела цо ша вац бохуш и лелаш велахь, цхьана кхерам тӀехӀоьттинчу меттехь, вай Дела аьлла кхайкхас йиш яц иза. Оха и буьйса тхайн маьхьаш тӀе а дахана, тхайн къомаца юха и буьйса яьккхира. Цул тӀаьхьа оцу шайн нахах лачкъош хилла цара, хӀунда аьлча шайца болу ширк дечарах кхечарна ца хаийта, иштта вало лууш бусалба дин чу а валийна. Цул тӀаьхьа Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йиллина йолчу оцу метте даьхкира тхо, ша и къайлаха буьйсанна лелаш долу вайнехан къатӀа олуш алхазар ду, Ӏаьрбойн маттахь моша олуш долу алхазар ду-кх и буьйсанна арадолуш. Иштта къайлаха гулделла оцу Минахь йолчу Ӏакъабатан гергахь хьагулделира тхо. Тхо 73 вара къонах, тхоьца шиъ зуда яра. И шиъ муьлш бара аьлча, Нусайбат бинт КаӀб, КаӀб йоӀ Нусайбат яра, Умму Ӏумара, Ӏумара йоӀ ю иза. ТӀаккха Асма яра Ӏамра йоӀ. Иза Умму Ӏумара, Ӏумара нана, ненан цӀарах, доьзалхочун цӀарах ненан цӀе йоккху Ӏаьрбоша, иштта ден цӀе йоккху Абу Ӏумара олий. ТӀаккха оцу Асма цӀе Умму МаниӀ хилла. И Умму Ӏумара муха зуда хилла аьлчахьа, онда Дала шена дика дина, онда дика дина зуда хилла иза. Пайхамар сахьабиятех ю иза зударех, БайӀатул Ӏакъабат, оцу Ӏакъабатехь мах беш еана иза, БайӀатул Ридванехь еана иза, Йовмул Ямама, Ямаматехь гӀазот долчу дийнахь оцу тӀамехь дакъа лаьцна ю иза, шен дегӀаца тӀом бина ю иза, Делан дин толо гӀерташ. Иштта Мусайламатул Каззаб вуьйчу хенахь, оцу шен кӀантаца Ӏабдуллаци декъашхо хилла иза. Цуьнан куьг даьккхина хилла. 12 чов йина хилла цуьнан куьг хадийначухула. Иштта цул тӀаьхьа дуккха а заманчохь яха а яьхна иза. Адам цунна тӀе а лелаш, шайн цомгуш нах а балош, цуьнгахула шайна дарба а лохуш, цо куьг хьаькхчахь, цомгучунна цо доӀа дичи, кӀезиг нах боцурш дукха хьолахь толой бен воьдуш вацара бах. Оццул Дала дика дина зуда хилла иза. Зударий оцу тайпанчу меттехь дакъа лоцуш бу, бусалба динан гӀазотехь дакъа лаьцна цара, бусалба дин толочу меттехь дакъа лаьцна цара, бусалба динехь зударшна бакъонаш елла ю цхьайолчу меттигашкахь. Бусалба динехь ограничени йиллина аьлла хета, амма и ограничени йилла езачу меттехь йиллина ю. ХӀунда йиллина ю аьлча, оцу зудчун сий хуьлу дела. Зудчун хьиджаб тӀе хӀунда йиллина? Цуьнан сий дан, цунна эхьа ца езаш йолу меженаш ца эхьийта, тӀаккха шена ност, пхьарс, некъа оз кхийолу божарш санна ца магийна, тӀаккха боьрша нах санна цуьнан нисъяла еза и бохуш болниш нийса бац, шен сий дойу дела, шен доьзалан сий дойу дела, шен боьршанех, гергарчех сий цо дойу дела, вежарийн сий дойу дела, тайпанан сий дойу дела, бусалба динехь цуьнан сий ойуш, оцу зудчун эхь-бехк лардеш, цуьнан бусалба динан юкъараллехь уггар коьрта дакъа и дӀалоцуш йолу нана и йолу дела, хӀусамда, хӀусамнана и йолу дела, къинхетаме йолу дела, доьзал дукха хьолахь цуьнан ворхӀ-бархӀ кӀант хилча, и цхьана зудчо аьлларг чекхдовлуш ду. Ткъа и Ӏеса хилча, цо эхь-бехк лардеш ца хилча, цо хӀун доккхур ду юкъа, цо хӀун хьоьхур ду царна, диканиг хьоьхур дац цо. Цундела шен эхь-бехк лардеш, динехь и хилча, нийса хилча, доьзал обществехьа уггар коьрта обществон кибарчиг ю иза, и доьзал. Цундела и уггар хьалхара общество юьртахь йолу гӀалин коьрта кибарчиг дӀахӀоттош, и ненан дош чекхдовлуш ду. Иштта и йолу дела бусалба дино цуьнан сий деш тӀейиллина ю иза. Бусалба динехь, масала, зудчунна стаг велча шариат деш дакъа доькъучу хенахь, зудчун дохучул шиъ догӀу аьлла боьрша стагана. Цхьаберш бу, хӀара зама кхин зама ю, хьалхалера зама яц. Хьалхалера заман чохь зуда боьрша стаг санна болх беш ца хилла, ткъа хӀинца зуда балха яхна боху. Делахь бусалба дин хууш бу бохуш берш бу и дуьйцуш, ткъа и нийса дац. ХӀунда дац аьлча бусалба динехь замане хьаьжна, метте хьаьжна, кху хьоле хьаьжна, Ӏадате хьаьжна хийцалуш доцуш хӀумаш ду, хийцадала йиш йоцуш, цкъа а къематде даллалц хийцалур доцуш, бусалба динехь савабит. ХӀун хилчий хийцадала йиш йоцуш. Массо а заманахь сецна лаьтташ хӀумаш ду. Иштта хийцадала йиш йолуш дерш ду мутагӀаййираташ. Хийцалуш дерш замане, Ӏадате, амма Ӏибадат а, и санна долуш долу хӀумаш хийцадала йиш яц. Къуръан чохь мирас а, массо а хӀума шен бакъо охьайиллина ду, и стаг велча наследство екъар шариат дара. Цундела зудчун дохучул ши дакъа догӀу боьрша стагана аьлчи, дуккха Ӏелам наха боху, иза зудчунна право ушим лаьтташ, цуьнан хьакъ эшош дац и. ХӀунда дац? Зудчун и шена делла долу дакъа лаьтташ хуьлу. Цо юха маре цӀен тӀера ара йолу иза. Урдо ду цуьнан луш, масала. Оцу урдоно и важа меттахӀотто цуьнан. Ткъа боьрша стага шена делларг урдона дӀало, цуьнан хӀумма ца хуьлу, тӀе хьаялийна зуда кхаба еза, цуьнан доьзал кхаба беза. Хьо муьлххачу агӀор хьаьжчи, тӀахӀарат делахь, салат делахь, Ӏибадатехь, Ӏибадат доцчохь зудчун бакъонаш мелхо царна боьрша стаг санна и нисъеш яцахь массо а хӀуманна тӀехь, цуьнан сий деш, цуьнан эхь-бехк лардеш, и кхин ойуш бен, цуьнан хьо маьӀниг хьаьжчи хилла дац. Цундела бусалба дино зударий декъа балош, церан онда, царна хетарг хьаоьцуш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи, цаьрца дагавуьйлуш хилла, шен зудчуьнца дагаволуш хилла, тӀаккха и заӀиф мавдуӀ хьадисаш ду, зудчун дуьхьал хатта а хаттий, цо ца бохург де бохуш, зудчун йоза ма Ӏамаде бохуш, уьш харц хьадисаш ду, юкъадех мавдуӀ хьадисаш ду, иза харц хиларций бен нахана дӀадийца мегаш дац. Цул тӀаьхьа оцу ламана, оцу Ӏакъабатехь Минахь гулделира шаьш боху Делан элчанца. Иштта и зударий бара шайца, иштта Ӏаббас веара шайна тӀе. Ӏаббас Делан элчанца хьавеана оцу дийнахь, шайн къоман дин тӀехь хилла Ӏаббас, бусалба динчу веана ца хилла, цуьнан деваша. Бакъду, Делан элчан болх болчу метте тешамана цуьнан гӀуллакх галдаларна кхоьруш, Абу ТӀалиб веллачул тӀаьхьа и ларвеш хилла иза. Дуьххьара охьа ма хиънехь къамел долийнарг Ӏаббас хилла. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи, деваша, цо аьлла: «ХӀай Хазраж тоба, Хазраж боху, хӀай Хазраж овсаш. ХӀара Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шуна ма хаъара, тхан юкъаметтиг шу евзаш ду. Оха хӀара ларвеш ву, тхайн нахах ларвеш ву. Со санна болчех ларвеш ву ас хӀара. Со санна Делан дин дуьхьал болуш. Со вац бусалба дин тӀехь цкъа хӀинца. Суна хеттарг тхайн дай дин тӀехь болчерах хӀара ларвеш Ӏаш ву со. Иштта хӀокхунна Ӏуналла хилла, хӀокху шахьар чохь дӀахӀиттина ду тхо цхьадерш. Бакъду, хӀокхунна хӀинца шуна тӀе ван лаьа-кх. Шу долчу дӀа а веана, шуьца тӀе а тийжаш, шух шен накъостий дина хӀара бусалба дин тоьлур ду аьлла хеташ ву. Нагахь санна шуна шаьш хӀокхо шайга бина болу кхайкхам, шаьш тӀелаьцна долу хӀума хӀокхо ма-бохху кхочуш дийр ду аьлла хетахь, хӀокхунна дуьхьал ваьллачух хӀара шайга ларлур ву аьлла а хетахь, аша тӀелаьцнарчунна тхо реза ду, и болх чекхбоккхуш. Бакъду, нагахь санна шу хеташ делахь, шаьш хӀара дӀа а тосур ву, шайна тӀевеанчул тӀаьхьа юха хӀара везачуьнга дӀа а лур ву аьлла, варелла, хӀинцца дуьйна Ӏад виталаш хӀара. ХӀара оха ларвеш ву шуна, юха шуна дуьтур долуш дац шуна. Тхайчу дийна цхьа стаг мел ву, нагахь санна аша хӀара ямартло йина, хӀинца аша шаьш хӀокхо тӀедиллина, хӀокхунца бина болу хӀара мах, бина болу барт аша чекхбоккхур болуш бацахь, хӀинцца дуьйна Ӏад витахьара аша. Шаьш элира тӀаккха боху КаӀбас: «Ахь дуьйцург хезий тхуна», — аьлла, Мадинатара хьадаьхкина долу шаьш. ХӀинца тхо Делан элча вистхилахь хьо, я РасулаллахӀ. Хьайна хьайн Далла тхоьгара хьайна луург хьаэцахь, дегӀахь тхоьга, аьлла, иштта и барт хилира шайн боху. Дела реза хуьлда, Асвад. Дела реза хуьлда хьуна таханлера передаче варна хьайн хан йоьуш. Дала шен дуьхьа дойла. Махкахой, цу тӀехь вай таханлера передача чекхйолу, Дала мукъалахь тӀейогӀучу передачехь кхин дӀадуьйцур ду вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.